NN वार्ता में आपका स्वागत है। मैं हूं दिजित रोंगहांग। कांगथी लांगसो कार्बी आंगलोंग का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक, पर ठीक कांगथी लांगसो के मुख्य द्वार से अलग होकर एक रास्ता पहुंचता है हुरनाथपी जलप्रपात यानी वाटरफॉल, जो कि कांगथी से करीब 2 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जो वर्तमान तक कार्बी आंगलोंग स्वायत्त परिषद के टूरिज्म विभाग द्वारा उस जगह को officially tourist place declare नहीं किया गया है। लोग अब उस नए जलप्रपात को भी देखने व वक्त बिताने, पिकनिक मनाने जाने लगे हैं। मुद्दा यह है कि पिकनिक मनाने के बाद लोग अपने इस्तेमाल किए गए वेस्ट व कचरे को वहीं छोड़ आते हैं। शीशे की बोतल, प्लास्टिक के पैकेट, बॉटल्स, बचा हुआ खाना वगैरह वगैरह। समस्या यह है कि उस झरने के पास के निवासी उसी झरने के पानी को घरों के लिए इस्तेमाल करते हैं। जिससे उन्हें समस्या उत्पन्न हो रही है। वहीं उसी समस्या को समाधान करने सातों गांव मिलकर कचरे को साफ किया, डस्टबिन भी बनवाए, पर लोग तो लोग हैं, कहां जल्द सुनने वाले। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए गांव वालों ने एक समिति बनाई। निर्णय लिया कि उस कचरे को साफ करने के बदौलत लोगों को कुछ मेंटेनेंस चार्जेस भुगतान करने होंगे। फोर व्हीलर्स और थ्री व्हीलर्स 50 रुपये और टू व्हीलर्स 20 रुपये के मेंटेनेंस चार्जेस के रूप में लोगों को भुगतान करने होंगे, अगर वे उस जलप्रपात तक जाकर पिकनिक मनाते हैं तो। NN वार्ता bureau, north east India. Nelitum ladak rong throksi pen, rong throksi arat pen, mane laso alangroi keter ke, Hornatpi anatthu keter ke-er theklongsi pini nelitum la rong throksi arat chingrumpet pensi nelitum la laso alang Hornatpi alangsi nelitum kachinglu kachingthi sop kadokave, kecho kejun sop mane nelitum keter ke-er theklonglo. Amat nelitum abang ladak saphalo kadokave pangthirlo. Lasi nelitum dak kemesenji aphansi nelitum laso arpu abang dengponlo. Ene nelitum dak ke-ir abang ke Hornatpi pu he, Hornatpi aroi, lasi nelitum abang ke laso Hornatpi anat la kangthi kedam kepu arvi anatlo. Kesui ar-e abang ke Hornatpi Langso. Lasi nelitum rong throksi arat chingrumsi neli pen, neli Sorga Gaonbura lo. Si neli ahin pen chepatirpiponsi la rat chingrumsi nelitum pu kalilo. Nelitum ta chinglu chingthi pen danglok. Kejun alang sitame nelitum arat adhek atum dak kejun abang do, penang ana adon do, lasi nelitum abang ke la lahai kepangthir aphan abang nelitum rong throksi amuluk chingrumsi labangso pangthir aphan asai dengponlo. Ladak tongtong arnisi lo. Ahut aling labang ke arni so-o ahut abang lote do-o. Ako arve jang ahut pini abang ke ave he. Hodai ma kedover ave sitame arni so-o ahut sitame vangpo. La kechojun sitame la ke pini kechotang, pini chip ahom tangho lang abong. Tangho lahai kevar kang abang. Alangtum ta chevar chirim kang kedet. Langroi bithe butha aning hang si varcho. Lapen nelitum si sa chet. Pini ta longponlo. La kerim ahut sitame pharai ak-uk lason ta akesung phuponlo he. Lasi nelitum abang non abang ke la kepangthirverji aphan abang ke hala kejui abang atum abang ke chepangthir kang kelo mati. Laso abang ke nelitum hajira abang ke la kepangthirver atum aphan abang nelitum la 20 pen 50 ansi pathikponlo. Dala. Kangthi Langso pen dak pen kilometer 2 do la. Alangsun along ah. Tovar abang ke laso ateng lo he. Tovar abang ke ne-o pu ya ta kalilo sitame la kepangthir ahin abang nelitum abang la hajira aphan abang ke nahok pen sitame rungpidet pu pusi mathaponlo. Lasi nelitum sitame ladak ke nelitum arong mati kejun alang punoi nelitum ke ringvel ta ave. Apotsi alam abang ke non laso akam nangkeklem pen abang ke asapso ke kemesen ardi pilo si neli kachemathalo. Alam abang ke langroi langjeng sitame lapu pangthirjir pulo tangte mesen alam lo pusi neli ta kipu. Lasi nelitum ke ringvel ave, anke aroi alangsi adap phrang chesok nangji. Anke la kecho kejun atum abang ke vangpo mati. Vangpo anpar abang ke hala kopine abong vartekangpo, anke la kehejem ahormu sitame pini an vartekang-et titi jo. Anke chirim kangvet vedet tilo. Pini lasi alangtum penang japon. Amatsi pini ladak haladak a Lason kebi adim along sitame kebupi lahai an sitame klempilo. Lasi neli along pen ke, nelitum arong pen ke, neli ke arong asar lo. Hinkro arong pen arong asar lo. Neli ta non alanglitum la secretary president atum ason thakthak la, pu la Hornatpi anat laso alangroi abang aphrang ason kalidetlo non abang ke, non abang ke kai kirla, din kirla pinak tema jo. Anke non abang ke kejui kevang atum, kechot kevang atum ta dolo. Lasi non abang ke hala kecho ke pine ahormu kechevan pusitame plastic ahormu pusitame mane harlungso to ho. Sisa abong pusitame, plastic abong pusitame, lahai sitame chibi tekang vet vet ve, rim kora bikang vet vet ve po, langroi bethe betha, la var kangjam, ri kangjam po laso, anke inglong alangroi pusitame athak anke inglong alangroi lo sitame rong ta dak la inglong kingdir an ta rong ta rong ni rong thom dokok tema jo. Anke latum abang ke chonglu chingthi ta dak ahut pen ke adap prang ason ke, kejun alang ta ladak si kechosok ahut pen ke, lasi latum abang ke kosto dokok le alam abang ke la kesiksak dokok lo la ahut pen ke kejunji alang kechosok sitame, pen te kechonglu sitame, mane non abang. Nelitum dak tekang la keter ahormu hai kepangrumji adim mate basket lapu dustbin kebonai pi theklong nelitum la monit atum laso ahormu abang bebohar ma bebohar he labang use ma. Laso ahormu abang nelitum la bilo ti mati di, laso la keter ke-er la plastic punoi, chek pen kebu a-dustbin. Chek kebu a-dustbin. Lahai ahormu nelitum along along deng deng la monit atum la kesang adim ba, la kecho pine ke kesang adim he. La along along nelitum angdeng angdeng ta along tin ta nelitum bilo ha thak pensi la angsun, alangsun pen berchet asap pensi pangchot pensi nelitum kecheng lo lahai ahormu kebi. Lasi, ya atum abang thap kanglo, ya atum thapthe non amat ke lasi. Laso lahai ahormu nelitum kebi ateng pen la kecho det pen lahai ahormu bong punoi plastic pinoi punoi kebi kangji, chethap kangji aphansi, pangthir kangji aphansi nelitum abang ke choningrilo la kevang kejui abang atum aphan ta.